Ko e loto whakaaho ki ha whakaloto lahi mo ha whakatua melie me he wholofola. Ka veinga o whatau potu. Potu wholofola, sione vahe tātolu ves uluaki, pea ko eni i e te eki whai ai kātoanga o e Pasova, ko e mea i e ne mea i e sisu kua hokosia hono taimi ke hiki me he mama ko eni o alu ki he tamai, pea ko e mea i e ne ofa ki hono kakai o ona o ku i mamani, ko ia na ane whai e ne ofa tau potu ki a te kinau tolu e meni. Ki tau lotu, eiki o kua whakawhetai ki he awhiona, ho o whakahā mai aianga o e ofa. Ko e ofa eni a ho o ngā ue whakasewaniti, pea i kai ngatai, kai whoaki hosi no moho tātaa ke whakamole mole ai e kuangahala. Pea ko e pole ia ki he eku mo ui, ke u ofa pehe ki hoku otua, kai o maa hoku kau ngā whanunga. Ko ia a e ofa tau potu. Iho hua whape si sukalaisi ko koe hoku whakamo ui. E meni. Whakamaloat ke te koe o puke kau mai ke talotu huwhia he houani. Whawhetai si su ho o whakahā mai aianga o e ofa, ai ofa ki ho mau kau ngā whanunga io, ke luva e mau mo ui ma au si su. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.